Langhetso Club ahin pen karlitang Tado Beypi aphan kachikimo pon. Nomati constituency keparlo pon Den Arong ahithi adunghet kedo Langhetso Club abitung atum ahin pen Langhetso English LP School along Phaikuni niphai 12 arni kangsam porphai 6 malom nongnam kachethang klong ahonsele karlitang Tado Beypi aphan chikimo ajaimek dengpon. Bangso along Doctor Arjun Ronghang pen japon linsi Langhetso Club amephu Densing Terang pensi karlitang Tado Beypi mate sarpi kehai akai alamo thihek pen pajirmi ponsi kachikimo amilur kaipon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Langhetso LP School ahong chetai along, mate aphel along nelitum dak Langhetso Club pen pathurapet akorte do-an kachetong-i atheke lapu henlo, je ilitum Karbi Anglong nongnam chethang klong, ilitum Karbi Anglong asor kechu-ir mate lamarjan along kachethang klong sarpi kehai pu alangli kepartang tarik 9 arni labangso pirthe pen alangli otekang-etlo pusi karjulong pen nelitum Langhetso Club pen mate dak nelitum Langhetso arat, Langhetso angkang arat atum tame isi sarpi kehai kaiketa Karbi lamarjan kelang ke ilit nelitum aphan ning nangpathepon mate ning nangparongpon. Alangli non labangso apirthe along avelo pu pensi nelitum pini ladak Langhetso LP School laso ahong chetai along nelitum malomso kachikimo pon padopon. Lasi laso kachikimo pon padopon ke lake alangli labangso apirthe pen otekang-et pen aphi ha chomrong me chomrongso padodun alangli karjong kangthir. Ansose mane pirthe along pen otekangdet pen hadak alangli achomrong me chomrongso alangli karjong padodun ansose pameji aphansi nelitum malomso chikimo pon si padopon-ikpon. Tado Beypi mate sarpi kehai, ilitum kachinghon-nei sarpi kehai avelo pu pen arjulong pen ilitum ning dukpiklo. Lapen ke sarpi kehai ke ilitum lamarjan, Karbi lamarjan along ethekpon longpo ba dothu-ilang, lason thot icheparjan thek asarpi kehai ke dothu-ilang puke ilitum mathaponpe ba do pusitame sarpi kehai asonthot ke parjan thekthelo pusi nelitum munthi dam. Lapen ning dukpiklo, kadokave nelitum lo ba Karbi arat do-an ke ning duk pen pini nelitum ta dak Langhetso LP School along nelitum alangliphan chikimo ponlo. Si ning dukpiklo alangliphan. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.